Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 14 tarik, 6 mac, 2024, yiántun ekkán hóbor, yián óilde 13 tarik óile gota hailla dase Busidong elakattún Mog bagi edde military loi maramari ónor zoriya. Ziyán dase Singri Bil hoóde híyanor duwá Rohingya dase main fún fúçiyaré sáte ki óiye, bicí duk faiyé héng hoiyaré leikké. Tóile iín hon hálotor mazé main bum fúitte de héng hoilé, iín dase Busidong elakar mazé 17 tarik, Busidongor mazé zibá dase goto macor 17 tarik dase zibá jenosaid foijjonto soillé, gór sára tor sára ói giyé goi. Hén thaimor mazé dase e torfóttun hítararé dase hoçé loi giyé goi, Saittúe loi giyé goi, mani manob prosar, mani dalali hísabe dase tararé Saittúe hoódde héçe loi giyé goi. Saittúettún gota hailla dase oinno arekkán zagar mazé tararé loi zedde héçe, hé thaimor mazé dase ki fúçiyaré, main bum fúçiyaré dase becabeci tará duijuwa manúic Saittúe cóhorer manob prosarkari hísabe, mani óilde dalali hísabe, dase mani duwáre dase Saittúer mazé loi giyé goi, híyantun ar zagar mazé loi zadde thaimor mazé dase main bum fúçiyaré becabeci duwá Rohingya dase becabeci ki faiyé, duk faiyé. Hén hoiyaré news motafek leikké, yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yiántun arekkán report, yián dase Cíampinir uttor elakar mazé dase rasta gáñth ókkol báñgi donor zoriya decóttar torfóttun dase ei Burmese RFA re zanadde. RFA re dase report goijjé de ki rasta báñgi donor zoriya Cíampini elaka, uttor elaka ziyán asé, yíanor mazé dase rasta báñgi donor zoriya malamal ókkol dase golai no farer, malamal ókkol golai no faronor zoriya dase jinis fottor dase dam ókkol becabeci bari giyé goi héng hoiyaré tará leikké. Tóile tará dase aró hoódde ki, mani ekzon loi ekzon dugazug síri giyé goi, asá zaba gorá mockil ói giyé goi. Asá zaba gorá mockil ónor zoriya dase héndilla jinis fottor dase becabeci dam bari giyé goi. Tóile tará rut gáth dase bolok ónor zoriya, rasta báñgi donor zoriya dase age 1,20,000 tiya accíl de dase ek lak ki ói giyé, 70,000 ói giyé goi, 50,000ottún aró beci dase ek bostar fisóne ki ói giyé goi, bari giyé goi, héng hoiyaré dase news motafek lekér. Tóile ítara rasta gáth sári donor, báñgi felonor zoriya, bridge báñgi diyé de hínor zoriya dase military councilor torfóttun manúic ókkol, decótta ókkol becabeci hosto far héng hoiyaré leikké, yián óilde Burmese RFA r report. Yiántun arekkán report, yiánor mazé leikké de 2024 salor mazé dase zibá Bormar mazé dase mani ki hálot ókkol guzoredde héndilla dase zibá uggwá group asé, híba ei group híbar torfóttun ekkán report goijjé de héçe dase onumanik bosóror mazé dase ziyán 6 mac soledde thaim yiánor mazé eriya. Tóile military torfóttun dase 46 bar foijjonto dase tarattú ki óiye, jenosaid óiye héng hoiyaré lekér. Nailing News 12 June lóti ekkán protibedon report goijjé de héçe fañs bar tar beci manúic dase ek sáte mara giyé héçe dase héndilla 46 bar foijjonto gótona héndilla goitté, héndilla maramari ónor zoriya dase 369 zon foijjonto dase ki óiye, manúic mara giyé. Héndilla gótona dase mani jenosaid foijjonto foóñse de héndilla gótona 46 bar foijjonto óiye. 46 bar dase héndilla gótona ónor zoriya 369 zon foijjonto manúic mara giyé. Héng hoiyaré dase zibá uggwá manúic mara za, duk fa, keéngoré ki nogoré héndilla dase research goré de, mani zasai goré de, tuwa de, héndilla uggwá group asé de híbar torfóttun dase ehón military torfóttun lorai soredde thaimor mazé 46 bar foijjonto dase jenosaidor mazé zade héndilla ham ókkol óiye héng hoiyaré dase report ekkán niyalaiyé. Yián óilde DMG Newsor report. Yiántun arekkán news, yiántun lekédde, Rakhine mazé arekkán elakar mazé dase ziyán Pokto hoó, Pokto elakar mazé dase becabeci military ókkolor torfóttun Pokto ziyán dase cóor asé, cóorottun Brakhong King cóor hoódde híyanor hoekkán gramor manúic dase dárgoi, niyoliyaré zargoi héng hoór. Kiyólla hoilé military torfóttun dase becabeci dhoóñr dhoóñr ostro ókkol fire gorónor zoriya dhoóre dase Pokto hoóde zaga yíanottú dase toónor ata hacottún dase hokkán geramottú dase manúic ókkol niyoli niyoliyaré dase zaga ba zaga dárgoi, kiyólla hoilé military de asé tolottúno mari, nisottúno marer de asé, ar zaáñs loi aiyér de asé, doriyar sáidoyó beca beci dhoóñr dhoóñr de asé ostoro ókkol fáiyar gorédde, híyanor zoriya de asé dhoore decóitta ókkol de asé neiliyaré zargói. Decóitta eggúa maincór torfóttun de asé nam nohoiyér, íbar torfóttu hoódde military aiyér de asé beca beci hámla gorér, dhoóñr dhoóñr de asé átiyar ókkol marer, maronor zoriya hoóde añára manúic ókkol fara sáriyar de asé, hók farar manúic ókkol neiliyaré baári zargói, hén hoiyér de asé manúic ókkol agagura ki gorér, gúrafira gorér, hén hoiyér news motafek de asé zana giyé, decóittar torfóttun riport diyé dé. Yián óilde Western Newsor riport. Arkan elakar mazé lorai solédde thaimor mazé asé internetor lain haçi diyé dé, híyanolla buli internetor lain haçi donor zoriya de asé manúicor zugazug de asé ki ói giyé, ekdom kiliyar siri giyé dé, híyan ekkán zimni saidor ikká de asé foóñiccé goi, hén hoiyér lekér. Tóile aró lekédde, din elaka ókkol de asé senabahinittún harí loiyaré dohól gorí accíl de zaga ókkol asé, hín de asé military torfóttun de asé ki gorí diyé, mani net solasol de asé ekdom bondo gorí diyé. Toi fon lain zehón bondo gorí diyé, héndilla estániyo de asé, mani decóittar torfóttun ekzone de asé hoódde internet siri donor zoriya de asé Arkanor elakar mazé zaga zaga de asé aró uottún háwai hámla ókkol bari zargói. Tóile solodde muúntu din ókkolor mazé de asé military councilor torfóttun de asé héndilla Arkan elakar de asé zonofot hoilé manúic ókkol solasol goré dé héndilla zaga asé dé hínor de asé internetor lain haçi donor zoriya manúic ókkol de asé kiyót fori giyé goi, beca beci de asé hostot fori giyé goi, zugazug gorá bondo ói giyé goi, tóile héntu uottún aiyér hámla goré dé hín de asé zana muckil ói giyé goi. Te híyanor zoriya de asé manúic de asé decóitta ókkol beca beci bifodot fori giyé goi, hén hoiyér lekér. Yián óilde Nariz Nera Newsor riport. Acá gorí onora hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.